Францино Оьрсийчоьне дӀавелла стаг вуьйш дакъалацарна лоьхуш хилла волу нохчи. И инцидент хилира 2010-чу шарахь. Некъан хьовзамехь зе хилча, Мухаметов Рим цӀе йолчу стагана тӀехӀоьттина хилла виъ нохчи. Цара шайна тӀеэцна хилла бехкечуьнгара 750 эзар сом даккхар, машен доггара баш йохийна йоццушехь. Эххар а дара-дацара хилла цу наха вийна машен йоьхкинчу стеган гергара стаг Утаганов Башир. Иза ларамаза цигахь нисвелла хиллера, нохчий ахча схьадаккха баьхкинчу хенахь. Цу девнехь дакъа лаьцначу пхеа стагах оццу дийнахь лецира йохийначу машенан долахо Мухаметов, Нохчийчуьра схьаваьлла Чингисханов, Ибрагимов. Царна хенаш туьйхира кхело 2012-чу шарахь: Мухаметовна 2 шо ах шо, Чингисхановна 18 шо, Ибрагимовна 17 шо луьрачу хьелашкахь колонехь даккха. Цул сов зуламхошна тӀедожийна 5 миллион 230 эзар сом гӀуда. Стаг вуьйш дакъалаьцна кхин а ши нохчо къайлаваьллера. 2018-чу шарахь цу шиннах цхьаъ Францин полицина карийра шайн махкахь. Иза ву Францин Ӏедалша Оьрсийчоьнан ницкъаллин структурашка дӀавелларг. Карарчу хенахь лаьцнарг латтош ву Салехард ечу талламан изоляторехь. Кеста кхел йийр йолуш ю цунна. Нохчийн меттан орфографин дашам кечъян йолийна Нохчийчохь. Нохчийн мотт ларбаран, иза кхиоран экспертийн кхеташонан декъашхоша леррина план йийцаре еш, тӀечӀагӀбина нохчийн меттан орфографин цхьаболу барамашна кодификаци ярехула а, орфографин дашам арахецарехула а йолчу лерринчу тобанан декъашхой. Нохчийн мотт ларбар, иза кхиийтар Ӏалашонца экспертийн кхеташо кхоьллинера масийтта шо хьалха Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Говзанчаша дийцарехь, нохчийн мотт кхиоран коьрта хало ю йозадеш лело беза билгалбаьхна барамаш а, бакъонаш а ца хилар. Нохчийчоьнца доза билгалдаккхарна дуьхьал Магасехь акцеш дӀахьош, Ӏедалан белхалошна ницкъ барца доьзначу гӀуллакхехула ГӀалгӀайчохь жоьпе озийна ву 25 стаг. Царах 23 лаьцна ву. «Мемориало» бинчу хаамца, лаьцначарах 21 стаг латтош ву Нальчикехь талламан изоляторехь. Кхин а ши стаг ву талламан изоляторна чу воьллина Къилбаседа ХӀирийчохь. Ткъа кхин ши стаг ву цӀахь лаьцна латтош. Оцу 25 стагах пхиъ бехке веш ву Ӏедалан векалшна ницкъ барна. ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека дийцарехь, верриг а цу гӀуллакхехула жоьпе озийнарг ву республикера 38 вахархо. Царах 32-на бехке дуьллуш ду криминалан зуламаш дар.